ATO zonasında vaziyet kergin olıp qala, bir ukrain arbiyi elâk oldı, yedisi yaralandı. Kün devamında ştabta Rusiye işğalci orduları tarafından 50 ücümniñ etilgenini qayd ettiler. Beş kere cenkâverler yasaqlanılğan silâdan ateş açtı. Üç kere cebe yanında qasabalarnıñ mesken evlerine toplardan ücüm etildi. Primorska yönelişinde nevbetteki sefer Olginkağa ateş açıldı. Volnovaha yanındaki qasabadır. Avdeyevkada kene ateş açıldı. Вчора ввечері під час обстрілів наших опорних пунктів. Aqşam Avdeyevka yanındaki mevzimlerimizge açılğan ateş neticesinde cenkâverler kene bir qaç kere şeerniñ mesken maallelerine ateş açtı. Minalardan biri mesken binanıñ yanında patladı, parçalarından cam ve qarçağı bozuldı. Yahşı ki, ev saipleri zarar körmedi, amma qomşu evinde qadın yaralandı. Acele yardım ekimleri onıñ mina patlasından yaralanğanını qayd ete. Страждали.